Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tơrai perlu syukur napa Allah Subhanahu wa Taala kong ñu pasihat cap kâo tơrai tơpih kâo hâu mai semiang berjemaah ti masjid ni. Alhamdulillah, inen tơrai ta nao mơ̆ng mlam tlâo nơkĕ, mlam ni inen yơh tơrai mjơm mơ̆ng gơ̆ng uă ti ngŏ tua kah tkhă. Inen yơh pơ hukum uă ti ngŏ tua kah tkhă năn. Inen tkhă, khŏ khlŭp kong gom mơ̆ng ngŏ, mơnai khăn ñu lĕ gom sơ lơpĭ kong djă gao mơ̆ fardu, mơnai ñu lĕ kong fardu gao đô lai kơ djă khŏ năn djă gom sơ, mơnai ñu mơ̆ng ngŏ ta lĕ năn mơ̆ng ngŏ tua kah ta lĕ. Plăt khŏ năn ach khăng tơ ach juă hâu năn. Yua năn hukum uă ti ngŏ tkhă ni kơ harus, mơnai ñu sơmngăp lơkai dan kơmai lăm găl-găl pêl, pêl blan lăn atâo blan pđiă, pêl tơrai tŏ sang atâo pêl msafir, pêl tơrai sihat atâo pêl tơrai guă. Uă mknei năn kơ kăn tei mơ̆ng gao tua kah lĕ lăm pêl kong mư̆ ia smiăng. Dalil ñu năn yơh, dalil kong lĕ harus uă ti ngŏ tkhă, ti ngŏ tua kah tkhă năn, năn yơh, yua kơ hadis mơ̆ng Jarir bin Abdullah Al-Jabali radhiyallahu anhu, kơ lĕ: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم بال ثم توضأ ومسح على خفيه. رواه البخاري ومسلم. Jarir bin Abdullah kơ lĕ, kĕt ƀôh Nabi, kĕt ƀôh Nabi djuăl tơrai. Bloh ateng năn Nabi mư̆ ia smiăng. Bloh Nabi uă ti ngŏ tua kah tkhă năn. Yua năn, syarat kong lĕ harus uă ti ngŏ tua kah tkhă yăm kơđai năn, năn yơh mta lơmư syarat. Ti sa, syarat ti sa, kong lĕ harus juă tkhă mknei năn, năn yơh hơtai mơ̆ng tơrai mư̆ ia smiăng bloh. Năn hơtai mơ̆ng tơrai hâu ia smiăng bloh. Yua kơ hadis Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فأهويت لأنزع خفيه، فقال: دعهما، فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. رواه البخاري ومسلم. Mughirah bin Syu'bah kơ lĕ, kĕt ngă đơ̆m na hăng Nabi, bloh pêl kong mư̆ ia smiăng, kĕt khăn suă tkhă năn. Bloh Nabi lĕ: دعهما. Lui ñu čang mĕ suă ôh. Bloh pêl năn, jơ̆ng Nabi pđuă bloh, Mughirah Syu'bah lĕ: فإني أدخلتهما طاهرتين. Yua năn kĕt ia, kĕt ia khŏ kĕt. Mơnai hŭ khŏ kĕt mta plăk ni plăk tih. Kĕt ia khŏ kĕt, mơnai čih čih khŏ nao hŭ mta plăk kĕt ka ôh. Yua năn jơ̆ng kĕt, فمسح عليهما, jơ̆ng kĕt uă ti ngŏ tua kah tkhă năn. Riwayat ñu Bukhari dan Muslim. Yua năn syarat ti sa mknei kong lĕ harus juă tkhă mknei năn, năn yơh hơtai mơ̆ng tơrai hâu ia smiăng bloh. Syarat ti dua, khăn ta yơh tkhă năn kơ ach gom sơ tŏng pih lơpĭ kong djă gao fardu. Mơnai ñu khăn ñu lĕ mơ̆ng ngŏ tua kah mta lĕ khŏ năn. Ti klâo, tkhă năn ach khă mơ̆ng ia hĭ tơbiă ia. Kơgai mơ̆ng ča kơ tơnai čeh anăn. Mă ră khŏ anăn ai lĕ ča ia anăn hŭ ƀai ôh. Ƀu djơ̆ ôh, kơgai mơ̆ng ča tơnai čeh anăn. Mă ră tơnai čeh anăn, ƀu djơ̆ lĕ khŏ anăn, ai ča ia anăn, ai hŭ ƀai ôh ia anăn. Srăt ti pă, mdah yơh khŏ anăn ai khăng, ai tơčuă, nao mai hâo. Mă ră ñu 1 gai 25, samgăp gang kông tŏ sang, dan 3 gai 35, samgăp gang kông musafir. Ti lơmơ̆, khăn yơh tua kah khŏ mkre anăn kơ ha čeh. Yua anăn thua uă. Thua kông uă ti ngă, tua kah khŏ mkre anăn, anăn yơh samgăp gang kông tŏ sang, 1 gai 25, dan samgăp gang kông musafir, thua ñu anăn yơh 3 gai 35. Hadis mơ̆ng Syarih bin Hani qala, ataitu Aisyah radhiyallahu anha as'aluha anil mashi alal khuffaini, faqalat, i'ti Aliyan fa innahu a'lamu bihadha minni, kana yusafiru ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa sa'altuhu faqala, ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata ayyam wa layaliyahunna lil musafir wa yauman wa lailah lil muqim. Yua anăn srăt kông lĕ thua uă gang kông musafir, 3 gai 35, gang kông muqim, gang kông tŏ sang, 1 gai 25. Anăn yơh yua kơ hadis Syarih bin Hani kơ lĕ. Kơt nao suôr Siti Aisyah mơ̆ng gơ̆ng uă tua kah khŏ anei. Blah kơt nao jơ̆ng Siti Aisyah lĕ, ôh, blah nao suôr Ali nao. Ali anei ñu tar peh thâo čiăng kâo. Kơ ñu tang ta ñu musafir sơbiă Nabi. Yua anăn kơt thâo čiăng kâo. Yua anăn Syarih anei kơt kâo nao suôr Ali. Jing Ali khan lĕ, anăn yơh, Ali khan lĕ Rasulullah kơt uă ti ngŏ khŏ anăn kơ 3 gai 35, samgăp gang kông musafir, dan 1 gai 25, samgăp gang kông tŏ sang. Yua anăn bi lai kông gayao. Pơđăm kông lĕ, gang khia lĕ thua kông lĕ 1 gai 25, găp pơđăm bi lai nao. Mă ră pơđăm thua uă anăn anăn yơh bil kông hâo hadas. Hơtai mơ̆ng kơ čô tua kah khŏ bloh. Mă ră ñu, masalan, tơgai smiăng subuh bloh. Mă ră ñu tơhŏ smiăng subuh bloh. Bloh anăn, tơčuă khŏ anăn, tơčuă khŏ anăn. Bloh čuă khŏ anăn lơhôt nao ƀiă tal mă, masalan lĕ gai pơčah. Bloh nao, ñu hâo hadas, mă ră ñu pơtăl smiăng mai. Mă ră pơtăl smiăng, kơ mư̆ smiăng, mă čăp đăm bil kông kơ mư̆ anăn yơh gayao anăn. Lĕ đăm bil kông kơ hâo hadas mă, bloh kơ mư̆ smiăng, bil anăn yơh kông găp đăm khia thua ñu anăn. Rơbiêp rơbap uă ti ngŏ tua kah khŏ. Yua anăn uă ti ngŏ khŏ anei, yua lĕ fardu, ti uă hasit. Hâo yơh. Mă uă kơ ngŏ khŏ. Kơ ngŏ khŏ anei, mă anei lĕ ti anei čuăn ti uă kơ ngŏ khŏ anei, fardu anei, mă anei ti uă anei kơ ngŏ ti uă hasit, kơ sah yơh. Pơntai ƀă săn yua lĕ ti uă kơ lĕ hâo sah ôh. Ti uă kơ lĕ hâo sah ôh. Yua lĕ ti uă kơ ngŏ sah, pơnă fardu ñu. Pơntai sunat uă khŏ anei anăn yơh uă kơ lĕ, uă kơ ngŏ dan uă kơ lĕ ñu. Uă ñu anăn yơh čă ngăn kơ sah ia, mă ră ñu čă ngăn lu anei, čă mă kŏ lĕ pĕng kơ ngŏ, khŏ lĕ pĕng kơ ngŏ, mă čung khŏ anăn. Bloh anăn čă kơ iu anei, čă ngăn iu anei, čă mă đol lĕ kơ tŏ, kơ lĕ. Bloh uă anei, uă anei mai. Uă anei mai. Hâo. Pơnă sunat. Pơntai yua lĕ fardu, Kăn nĕ tơ mơ̆ ia uă mơngŏ hơsit nao, hư hâu yơh fardu. Păn ñu lĕ sunat tơ kăn hâu pahla, mơ̆ nao ñu tơ ia uă sempurna ñu. Čung ngăn ni, mơ̆ čung ngăn hăng čung lĕ kơ ngŏ, kơ ngŏ ni tơ čai ni mai, plô nao, čă čung ngăn kơ lĕ ni, čă kơ đol lĕ khŏ kơ lĕ ni mai, pô uă ngăn ni. Mơ̆ nao ngăn ni mai. Hâu. Hai, yua anăn yơh rơbiêp uă ti ngŏ tơ wơkah tơkhŏ. Yua anăn pơtăl wơ̆ uă ni, mta pil pơtăl. Yua anăn pơtăl uă wơ̆ mta klao. Ti sa ñu anăn yơh tơ suă ha sa ha sa mơ̆ng tŏng tua ñu, atâo tơ suă tŏng tua ñu, atâo tơ suă mơ̆ng ha sa ha sa mơ̆ng tŏng tua ñu. Mơ̆ nao yua pil lai tơkai tah tơkhŏ kơ pơtăl yơh. Kơ uă kơ hâu ôh. Ti tua, pih thua, mơ̆ nao ñu amai lĕ gam safir, gam kơmnăt bơgai ta klao gai klao mlam. Plô gam kông tŏ sang ni, gam bơgai ta ha gai ha mlam. Yua anăn pih mơ̆ng anăn nao, mơ̆ nao ñu tơkai uă kơ hâu ôh. Ti klao, anăn yơh tơkai yua mnai ia wajib, tơkai mta junub. Apin lĕ tơkai mta junub, kơ tơkai uă hâu ôh. Kơ yua mnai ni kơ kăn tê uă hâu ôh. Ƀiă yua mnai ia. Yua kơ hadis mơ̆ng Safwan bin Asal radhiyallahu anhu qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna musafirin an namsaha ala khifafina wa la nanzi'aha thalathata ayyam min gha'it wa baul wa naum illa min janabah. Yua anăn Safwan kơ lĕ, tơ yua Rasulullah đa kăt, apin lai, kăt musafir, nao pip đa kăt uă tơ wơkah tơkhŏ. Nao hâu bơgai suă ôh, sơmnuôn klao gai. Nao, sơmƀai tơkai guă tian, sơmƀai tơkai djuôl tơkai, sơmƀai tơkai đih kơđeh. Kơ tŏng khŏ anăn, kơ tŏng khŏ anăn. Illa min janabah, mling kăn mta junub. Apin lĕ mta junub, yua tah khŏ anăn kơ mnai ia. Mơ̆ nao ñu, apin lĕ junub, yua uă kơ hâu ôh. Yua anăn, pơpnă wơ̆t lĕ, hukum uă ti ngŏ khŏ ni kơ harus uă lơkai atâo kơmai, tŏ sang atâo tơkai musafir. Tơ tơkai pil sihat atâo pil tơkai guă, kơ harus tơkai čuă khŏ, tơkai uă ti ngŏ khŏ. Masalan tơkai ñu lĕ ăn đai, yua tŏ plai răng, tơ plai lĕ ăn đai kơ răng čuă khŏ. Yua anăn, yua lĕ tơkai tŏ sang, kơ tơkai čuă thua ñu ha gai ha mlam, yua lĕ tơkai hâu junub ôh. Plai gam safir, anăn yơh klao gai klao mlam. Plô, rơbiêp rơbăp uă, anăn yơh, yam kren yơh uă, mơ̆ nao ñu čung ngăn ni, čă čung lĕ kơ ngŏ, ƀă čung ngăn kơ lĕ ni, čă čung đol lĕ pĕng kơ lĕ pô uă ni mai. Đôč anăn hâu ah. Pơ lĕ kăn slah fardu, kăn tơkai uă kơ ngŏ, tơkai uă ngă pư̆ đeh, uă kơ ngŏ hơsit. Kơ hâu yơh. Yua anăn khut ñu wơ̆, anăn yơh hŏng kơ suă khŏ, atâo pih thua, klao gai klao mlam, atâo ha gai ha mlam, atâo tơkai mta junub. Apin lĕ mta junub, junub kơ tơkai phăt pih. Yua anăn, atah ni yơh hŏng pơpnă ñu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.